Pumed Llyfr Moses, yr hwn a elwir Deuteronomium. Pennod 1. Dyma y geiriau a ddywedodd Moses wrth holl Israel o'r tu yma i'r Iorddonen, yn yr anialwch, ar yr Hos gyferbyn â'r Môr Coch, rhwng Paran, a Toffel, a Laban, a Haseroth, a Disahab. Taith un diwrnod ar ddeg sydd o Horeb, Ffordd yr air i Fynydd Seir hyd Cades Barnea. A bu yn y ddugeinfed flwyddyn yn yr unfed mis ar ddeg, ar y dydd cyntaf o'r mis, i Moses lefaru wrth feibion Israel yn ôl yr hyn oll a orchmynasai yr Arglwydd iddo ei ddywedyd wrthynt. Wedi iddo ladd Sehon brenin yr Amoriaid, yr hwn oedd yn trigo yn Hesbon, ac Og brenin Basan, yr hwn oedd yn trigo yn Astaroth, o fewn Edrei. O'r tu yma i'r Iorddonen yng ngwlad Moab y dechreuodd Moses egluro'r gyfraith hon, gan ddywedyd, Yr Arglwydd ein Duw a lefarodd wrthym ni yn Horeb, gan ddywedyd, Digon i chwi drigo hyd yn hyn yn y mynydd hwn. Dychwelwch a chychwynnwch rhagoch, ac ewch i fynydd yr Amoriaid, ac i'w holl gyfagos leoedd, i'r rhos, i'r mynydd, ac i'r dyffryn, ac i'r deau, ac i borthladd y môr, i dir y Cananeaid, ac i Libanus, hyd yr afon fawr, afon Iwffrates. Wele, rhoddais y wlad o'ch blaen chwi. Ewch i mewn, a pherchenogwch y wlad yr hon a dyngodd yr Arglwydd i'ch tadau chwi, i Abraham, i Isaac, ac i Jacob, ar ei rhoddi iddynt ac i'w had ar eu hôl hwynt. A mi a leferais wrthych yr amser hwnnw gan ddywedyd, Ni allaf fi fy hun eich cynnal chwi. Yr Arglwydd eich Duw a'ch lluosogodd chwi, ac wele chwi heddiw fel sêr y nefoedd o luosowgrwydd. Arglwydd yw eich tadau a'ch cynyddo yn fil lluosocach nag ydych, ac a'ch bendithio, fel y llefarodd efe wrthych. Pa wedd y dygwn fy hun eich blinder, a'ch baich, a'ch ymryson chwi? Moeswch i chwi wir doethion a deallus, a'r rhai hynod trwy eich llwythau, fel y gosodwyf hwynt yn bennau arnoch chwi. Ac atebasoch fi a dywedasoch, Da yw gwneuthur y peth a ddywedaist. Cymerais gan hynny bennau eich llwythau chwi, sef gwir doethion a rai hynod, ac a'i gwneuthum hwynt yn bennau arnoch, sef yn gapteniaid ar filoedd, ac yn gapteniaid ar gannoedd, ac yn gapteniaid ar ddegau a deugain, ac yn gapteniaid ar ddegau, ac yn swyddogion yn eich llwythau chwi. A'r amser hwnnw y gorchmynnais i'ch barnwyr chwi, gan ddywedyd, Gwrandewch ddadleuon rhwng eich brodyr, a bernwch yn gyfiawn rhwng gŵr a'i frawd, ac â'r dieithr sydd gydag ef. Na chydnabyddwch wynebau mewn barn, gwrandewch ar y lleiaf yn gystal ag ar y mwyaf. Nac ofnwch wyneb gŵr, oblegid y farn sydd eiddo Duw, a'r peth a fydd rhy galed i chwi, a ddygwch ataf fi, a mi a'i gwrandawaf. Gorchmynnais i chwi hefyd yr amser hwnnw yr holl bethau a ddylech eu gwneuthur. A phan fudasom o Horeb, ni a gerddasom trwy'r anialwch mawr ac ofnadwy hwnnw, yr hwn a welsoch ffordd yr eir i fynydd yr Amoriaid, fel y gorchmynasai yr Arglwydd ein Duw i ni, ac a ddaethom i Cades Barnea. A dywedais wrthych, Daethoch hyd fynydd yr Amoriaid, yr hwn y mae yr Arglwydd ein Duw yn ei roddi i ni. Wele, yr Arglwydd dy Dduw a roddes y wlad o'th flaen, dos i fyny a pherchenoga hi, fel y llefarodd Arglwydd Dduw dy dadau wrthynt, nac ofna, ac na lwfrha. A chwi oll a ddaethoch ataf, ac a ddywedasoch, Anfonwn wŷr o'n blaen, a hwy a chwiliant y wlad i ni, ac a fynegant beth i ni, am y ffordd yr awn i fyny ar hyd-ddi, ac am y dinasoedd y deuwn i mewn iddynt. A'r peth oedd dda yn fy ngolwg, ac mi a gymerais ddeuddengwr ohonoch, un gŵr o bob llwyth. A hwy a droesant, ac a aethant i fyny i'r mynydd, ac a ddaethant hyd ddyffryn Escol, ac a'i chwiliasant ef. Ac a gymerasant o ffrwyth y tir yn eu llaw, ac a'i dygasant i waered atom ni, Ac a ddygasant air i ni drachefn, ac a ddywedasant, Da yw y wlad y mae yr Arglwydd ein Duw yn ei roddi i ni. Er hynny, ni fynech fyned i fyny, ond gwrthryfelasoch yn erbyn gair yr Arglwydd eich Duw. Grwgnachasoch hefyd yn eich pebyll, a dywedasoch, Am gasáu o'r Arglwydd na ni, y dug efe ni allan o dir yr Aifft i'n rhoddi yn llaw yr Amoriaid, i'n difetha. I ba le yr awn i fyny? Ein brodyr a'n digalonasant ni, gan ddywedyd, Pobl fwy a hwy na ni ydynt, dinasoedd mawrion a chaerog hyd y nefoedd, meibion yr Anaciaid hefyd a welsom ni yno. Yna y dywedais wrthych, Nac arswydwch ac nac ofnwch rhagddynt hwy. Yr Arglwydd eich Duw, yr hwn sydd yn myned o'ch blaen, efe a ymladd drosoch, yn ôl yr hyn oll a wnaeth efe eroch chwi yn yr Aifft o flaen eich llygaid. Ac yn yr anialwch, lle y gwelaist, fel y'th ddug yr Arglwydd dy Dduw, fel y dwg y gŵr ei fab, yn yr holl ffordd a gerddasoch, nes eich dyfod i'r man yma. Eto, yn y peth hyn, ni chredasoch chwi yn yr Arglwydd eich Duw, yr hwn oedd yn myned o'ch blaen chwi ar hyd y ffordd, i chwilio i chwi am le i wersyllu, y nos mewn tân, i ddangos i chwi pa ffordd yr aech, a'r dydd mewn cwmwl. A chlybu yr Arglwydd lais eich geiriau, ac a ddigiodd, ac a dyngodd, gan ddywedyd, Diau na chaiff yr un o'r dynion hyn, o'r genhedlaeth ddrwg hon, weled y wlad dda yr hon y tyngais ar ei rhoddi i'ch tadau chwi. Oddi eithr, Caleb, mab Jeffunne, efe a'i gwêl hi, ac iddo ef yr rhoddaf y wlad y sangodd efe arni, ac i'w feibion, O achos cyflawni ohono wneuthur ar ôl yr Arglwydd. Wrth i finnau hefyd y digiodd yr Arglwydd o'ch plegid chwi, gan ddywedyd, Tithau hefyd ni chei fyned i mewn yno. Josua mab Nun, yr hwn sydd yn sefyll ger dy fron di, efe a a i mewn yno. Cadarnha di ef, canys efe a'i rhan hi yn etifeddiaeth i Israel. Eich plant hefyd, y rhai y dywedasoch y byddent yn ysbail, a'ch meibion chwi, y rhai ni wyddant heddiw na da na drwg, hwynt hwy a ânt i mewn yno, ac iddynt hwy y rhoddaf hi, a hwy a'i perchenogant hi. Trowch chwithau, ac ewch i'r anialwch ar hyd ffordd y môr coch. Yna yr atebasoch ac a ddywedasoch wrthyf, Pechasom yn erbyn yr Arglwydd, nyni a awn i fyny ac a ymladdwn, yn ôl yr hyn oll a orchmynnodd yr Arglwydd ein Duw ni. A gwisgasoch bob un ei arfau rhyfel, ac a ymroesoch i fyned i fyny i'r mynydd. A dywedodd yr Arglwydd wrthyf, Dywed wrthynt, Nac ewch i fyny, ac na ryfelwch, oblegid nid ydwy fi yn eich mysg chwi. rhag eich taro o flaen eich gelynion. Felly y dywedais wrthych, ond ni wrandawsoch, eithr gwrthryfelasoch yn erbyn gair yr Arglwydd, rhyfygasoch hefyd, ac aethoch i fyny i'r mynydd. A daeth allan yr Amoriaid, oedd yn trigo yn y mynydd hwnnw, i'ch cyfarfod chwi, ac a'ch ymlidiasant fel y gwnâi gwenyn, ac a'ch difethasant chwi yn Seir, hyd Horma. A dychwelasoch, ac wylasoch ger bron yr Arglwydd. Ond ni wrandawodd yr Arglwydd ar eich llef, ac ni roddes glust i chwi. Ac arosasoch yn Cades ddyddiau lawer, megis y dyddiau yr arosasoch o'r blaen. Pennod 2. Yna y troesom ac yr aethom i'r anialwch ar hyd ffordd y Môr Coch, fel y dywedasai yr Arglwydd wrthyf, ac a amgylchasom fynydd Seir ddyddiau lawer. Llefarodd yr Arglwydd hefyd wrthyf gan ddywedyd, Digon i chwi amgylchu y mynydd hwn hyd yn hyn, ymchwelwch rhagoch tua'r gogledd. A gorchymyn i'r bobl gan ddywedyd, Yr ydych i dramwyo drwy derfynau eich brodyr, meibion Esau, y rhai sydd yn trigo yn Seir, a hwythau a ofnant rhagoch, ond ymgedwch yn ddyfal. Nac ymyrrwch arnynt, oherwydd ni roddaf i chwi o'u tir hwynt, gymaint â lled troed. Canys yn etifeddiaeth i Esau y rhoddais fynydd Seir. Prynwch fwyd ganddynt am arian, fel y bwytaoch, a phrynwch hefyd ddwfr ganddynt am arian, fel yr yfoch. Canys yr Arglwydd dy Dduw a'th fendithiodd di yn holl waith dy law, gwybu dy gerdded yn yr anialwch mawr hwn. Y deugain mlynedd hyn y bu yr Arglwydd dy Dduw gyda thi, ni bu arnat eisiau dim. Ac wedi ein myned heibio oddi wrth ein brodyr, meibion Esau, y rhai ydynt yn trigo yn Seir, o ffordd yr Hos o Elath, ac o Esion Gaber, Ni a ddychwelasom ac a aethom ar hyd ffordd anialwch Moab. A'r Arglwydd a ddywedodd wrthyf, Na orthryma Moab, ac nac ymgynnull i ryfel yn eu herbyn hwynt, oblegid ni roddaf i ti feddiant o'i dir ef, oherwydd i feibion Lot y rhoddais Ar yn etifeddiaeth. Yr Emiaid o'r blaen a gyfaneddasant ynddi, pobl fawr ac aml, ac uchel, fel yr Anaciaid. Yn gewri y cymerwyd hwynt hefyd fel yr Anaciaid, a'r Moabiaid a'i galwent hwy yn Emiaid. Yr Horiaid hefyd a breswyliasant yn Seir o'r blaen, a meibion Esau a ddaeth ar eu hôl hwynt, ac a'u difethasant o'u blaen, a thrigasant yn eu lle hwynt. Fel y gwnaeth Israel i wlad ei etifeddiaeth yntau, yr hon a roddes yr Arglwydd iddynt. Yna y dywedais, Cyfodwch yn awr, a thramwywch rhagoch, dros afon Sared, a ni a aethom dros afon Sared. A'r dyddiau y cerddasom o Cades Barnea hyd pan ddaethom dros afon Sared oedd onid dwy flynedd deugain. Nes darfod holl genhedlaeth y gwŷr o ryfel o ganol y gwersyllau, fel y tyngasai yr Arglwydd wrthynt. Canys llaw yr Arglwydd ydoedd yn eu herbyn hwynt, i'w torri hwynt o ganol y gwersyll, hyd oni ddarfuant. A bu, wedi darfod yr holl ryfelwyr a'i marw o blith y bobloedd, llefaru o'r Arglwydd wrthyf, gan ddywedyd, Tydi heddiw wyt ar fyned trwy derfynau Moab, sef trwy Ar. A phan ddelych di gyferbyn â meibion Ammon, na orthryma hwynt, ac nac ymyr arnynt, oblegid ni roddaf feddiant o dir meibion Ammon i ti. Canys rhoddais ef yn etifeddiaeth i feibion Lot. Yn wlad cewri hefyd y cyfrifwyd hi, cewri a breswyliasant ynddi o'r blaen, a'r Ammoniaid a'i galwent hwy yn Samsumiaid. Pobl fawr ac aml ac uchel, fel yr Anaciaid, a'r Arglwydd a'i difethodd hwynt o'u blaen hwy, a hwy a ddaethant ar eu hôl hwynt ac a drigasant yn eu lle hwynt. Fel y gwnaeth i feibion Esau, y rhai sydd yn trigo yn Seir, pan ddifethodd efe yr Horiaid o'i blaen, fel y daethant ar eu hôl hwynt ac y trigasant yn eu lle hwynt, hyd y dydd hwn. Felly am yr Afiaid, y rhai oedd yn trigo yn Haserim, hyd Asa, y Cafftoriaid, y rhai a ddaethant allan o Cafftor, a'i difethasant hwy, ac a drigasant yn eu lle hwynt. Cyfodwch, cychwynnwch, ac ewch dros afon Arnon. Wele, rhoddais yn dy law di Sechon brenin Hesbon yr Amoriad, a'i wlad ef. Dechrau ei meddiannu hi, a rhyfela yn ei erbyn ef. Y dydd hwn y dechreuaf roddi dy arswyd a'th ofn di ar y bobloedd dan yr holl nefoedd. Y rhai a glywant dy enw di, a ddychrynant ac a lesgânt rhagot ti. A mi a anfonais genhadau o anialwch Cedemoth at Sechon brenin Hesbon, a geiriau heddwch, gan ddywedyd, Gad i mi fyned trwy dy wlad di, ar hyd y briffordd y cerddaf, ni chiliaf i'r tu deau nac i'r tu aswy. Gwerth fwyd am arian i mi, fel y bwytawyf, a dyro ddwfr am arian i mi fel yr yfwyf, ar fy nhraed yn unig y tramwyaf. Fel y gwnaeth meibion Esau i mi, y rhai sydd yn trigo yn Seir, a'r Moabiaid, y rhai sydd yn trigo yn Ar. Hyd onid elwyf dros yr Iorddonen, i'r wlad y mae yr Arglwydd ein Duw yn ei rhoddi i ni. Ond ni fynnai Sechon brenin Hesbon ein gollwng heb ei law, oblegid yr Arglwydd dy Dduw a galedasai ei ysbryd ef, ac a gadarnhasai ei galon ef, er mwyn ei roddi ef yn dy law di, megis heddiw y gwelir. A'r Arglwydd a ddywedodd wrthyf, Wele, dechreuais roddi Sehon a'i wlad o'th flaen di, dechrau feddiannu, fel yr etifeddech ei wlad ef. Yna, Sechon a ddaeth allan i'n cyfarfod ni, efe a'i holl bobl, i ryfel yn Jahas. Ond yr Arglwydd ein Duw a'i rhoddes ef o'n blaen, ac ni a'i trawsom ef, a'i feibion, a'i holl bobl. Ac a enillasom ei holl ddinasoedd ef yr amser hwnnw, ac a ddifrodasom bob dinas yn wŷr, yn wragedd, yn blant, ac ni adawsom un yng ngweddill. Ond ysglyfaethasom yr anifeiliaid i ni, ac ysbail y dinasoedd y rhai a enillasom. O Aroer, yr hon sydd ar fin afon Arnon, ac o'r ddinas sydd ar yr afon, a hyd at Gilead. Ni bu ddinas ar a ddihangodd rhagom, yr Arglwydd ein Duw a roddes y cwbl o'n blaen ni. Yn unig, ni ddaethost di dir meibion Ammon, sef holl lan afon Jabbok, nac i ddinasoedd y mynydd, nac i'r holl leoedd a waharddasai yr Arglwydd ein Duw i ni. Pennod 3. Yna y troesom ac yr esgynasom ar hyd ffordd Basan, ac Og, brenin Basan a ddaeth allan i'n cyfarfod ni, efe a'i holl bobl, i ryfel i Edrei. A'r Arglwydd a ddywedodd wrthyf, Nac ofna ef, oblegid yn dy law di yr rhoddaf ef, a'i holl bobl, a'i wlad, a thi a wnei iddo fel y gwnaethost di Sehon brenin yr Amoriaid, yr hwn oedd yn trigo yn Hesbon. Felly yr Arglwydd ein Duw a roddes hefyd yn ein llaw ni Og brenin Basan a'i holl bobl, ac ni a'i trawsom ef, hyd na adawyd iddo un yng ngweddill. Ac a enillasom ei holl ddinasoedd ef yr amser hwnnw, fel nad oedd ddinas nas dygasom oddi arnynt. Trigain dinas holl wlad Argob, brenhiniaeth Og o fewn Basan. Yr holl ddinasoedd hyn oedd gedyrn o furiau uchel, pyrth a barrau, heblaw dinasoedd heb furiau lawer iawn. A difrodasom hwynt fel y gwnaethom i Sehon brenin Hesbon, gan ddifrodi o bob dinas y gwŷr, y gwragedd a'r plant. Ond yr holl anifeiliaid ac ysbail y dinasoedd a ysglyfaethasom i ni ein hunain. A ni a gymerasom yr amser hwnnw o law dau frenin yr Amoriaid, y wlad, o'r tu yma i'r Iorddonen, o afon Arnon hyd fynydd Hermon. Y Sidoniaid a alwant Hermon yn Sirion, a'r Amoriaid a'i galwant Senir. Holl ddinasoedd y gwastad, a holl Gilead, a holl Basan hyd Selcha, ac Edrei, dinasoedd brenhiniaeth Og o fewn Basan. Oblegid Og brenin Basan yn unig a adawsid o weddill y cewri. Wele, ei wely ef oedd wely haearn, onid yw hwnnw yn Rabath, meibion Ammon? Naw cufydd oedd ei hyd, a phedwar cufydd ei led, wrth gufydd gŵr. A'r wlad hon a berchenogasom ni yr amser hwnnw o Aroer, yr hon sydd wrth afon Arnon, a hanner mynydd Gilead, a'i ddinasoedd ef a roddais i'r Riwbeniaid ac i'r Gadiaid. A'r gweddill o Gilead a holl Basan, sef brenhiniaeth Og, a roddais i hanner llwyth Manasse, sef holl wlad Argob a holl Basan, yr hon a elwid gwlad y cewri. Jair, mab Manasse, a gymerth holl wlad Argob, hyd fro Gesuri a Machathi, ac a'i galwodd hwynt ar ei enw ei hun, Basan Hafoth Jair, hyd y dydd hwn. Ac i Machir yr rhoddais i Gilead, ac i'r Riwbeniaid ac i'r Gadiaid yr rhoddais o Gilead hyd afon Arnon. Hanner yr afon a'r terfyn, a hyd yr afon Jabbok, terfyn meibion Ammon. Hefyd yr Rhos a'r Iorddonen, a'r terfyn o Cinnereth hyd fôr y Rhos, sef y môr heli, dan Astoth Pisga, tua'r dwyrain. Gorchmynnais hefyd i chwi yr amser hwnnw gan ddywedyd, Yr Arglwydd eich Duw a roddes i chwi y wlad hon i'w meddiannu. Ewch drosodd yn arfog o flaen eich brodyr meibion Israel, pob rhai pybyr ohonoch. Yn unig eich gwragedd a'ch plant a'ch anifeiliaid, gwn fod llawer o anifeiliaid i chwi, a drigant yn eich dinasoedd a roddais i chwi. Hyd pan wnelo'r Arglwydd i'ch brodyr orffwyso fel chwithau, a meddiannu ohonynt hwythau y wlad y mae yr Arglwydd eich Duw yn ei rhoddi iddynt dros yr Iorddonen. Yna dychwelwch bob un i'w etifeddiaeth a roddais i chwi. Gorchmynnais hefyd i Josua yr amser hwnnw, gan ddywedyd, Dy lygaid di a welsant yr hyn oll a wnaeth yr Arglwydd eich Duw i'r ddau frenin hyn. Felly y gwna'r Arglwydd i'r holl deyrnasoedd yr ydwyt ti yn myned drosodd atynt. Nac ofnwch hwynt, oblegid yr Arglwydd eich Duw, efe a ymladd drosoch chwi. Ac erfyniais ar yr Arglwydd yr amser hwnnw, gan ddywedyd, O Arglwydd Dduw, tydi a ddechreuaist ddangos i'th was dy fawredd, a'th law gadarn. Oblegid pa Dduw sydd yn y nefoedd, neu ar y ddaear, yr hwn a weithreda yn ôl dy weithredoedd a'th nerthoedd di? Gad i mi fyned drosodd at olwg, a gweled y wlad dda sydd dros yr Iorddonen, a'r mynydd da hwnnw, a Libanus. Ond yr Arglwydd a ddigiasai wrthyf o'ch plegid chwi, ac ni wrandawodd arnaf. Ond dywedyd a wnaeth yr Arglwydd wrthyf, Digon yw hynny i ti. Na chwanega lefaru wrthyf mwy am y peth hyn. Dos i fyny i ben Pisga, a dyrchafa dy lygaid tua'r gorllewin, a'r gogledd, a'r deau a'r dwyrain, ac edrych arni â'th lygaid, oblegid ni chei di fyned dros yr Iorddonen hon. Gorchymyn hefyd i Josua, a nertha, a chadarnha ef, oblegid efe a a drosodd o flaen y bobl yma, ac efe a ran iddynt yn etifeddiaeth y wlad yr hon a weli di. Felly, aros a wnaethom yn y dyffryn gyferbyn â Beth Peor. Pennod 4. Bellach, gan hynny, O Israel, gwrando ar y deddfau ac ar y barnedigaethau yr ydwyf yn eu dysgu i chwi i'w gwneuthur, fel y byddoch byw, ac yr eloch ac y meddiannoch y wlad y mae Arglwydd Dduw eich tadau yn ei rhoddi i chwi. Na chwanegwch at y gair yr ydwyf yn ei orchymyn i chwi, ac na leihewch ddim ohono ef. gan gadw gorchmynion yr Arglwydd eich Duw, y rhai yr wyf fi'n eu gorchymyn i chwi. Eich llygaid chwi oedd yn gweled yr hyn a wnaeth yr Arglwydd am Baal Peor, oblegid pob gŵr a'r a aeth ar ôl Baal Peor, yr Arglwydd dy Dduw a'i difethodd ef o'th blith di. Ond chwi y rhai oeddech yn glynu wrth yr Arglwydd eich Duw, byw ydych heddiw oll. Wele, dysgais i chwi ddeddfau a barnedigaethau, fel y gorchmynnodd yr Arglwydd fy Nuw i mi, i wneuthur ohonoch felly yn y wlad yr ydych ar fyned i mewn iddi, i'w meddiannu. Cedwch gan hynny a gwnewch hwynt, oblegid hyn yw eich doethineb a'ch deall chwi yng ngolwg y bobloedd, y rhai a glywant yr holl ddeddfau hyn, ac a ddywedant, Yn ddi-au, Pobl ddoeth a deallus yw y genedl fawr hon. Oblegid pa genedl mor fawr yr hon y mae Duw iddi yn nesáu ati fel yr Arglwydd ein Duw ni ym mhob dim ar y galwom arno? A pha genedl mor fawr yr hon y mae iddi ddeddfau a barnedigaethau cyfiawn, megis yr holl gyfraith hon yr ydwyf fi'n ei rhoddi heddiw ger eich bron chwi? Ond gochel arnat, a chadw dy enaid yn ddyfal, rhag anghofio ohonot y pethau a welodd dy lygaid, a chilio ohonynt allan o'th galon di holl ddyddiau dy einioes. Ond hysbysa hwynt i'th feibion, ac i feibion dy feibion. Sef y dydd y sefaist ger bron yr Arglwydd dy Dduw yn Horeb, pan ddywedodd yr Arglwydd wrthyf, Cynnull i mi y bobl, fel y gwnelwyf iddynt glywed fy ngeiriau, y rhai a ddysgant i'm hofni i, yr holl ddyddiau y byddont fyw ar y ddaear, ac y dysgont hwynt i'w meibion. A nesasoch a safasoch dan y mynydd, a'r mynydd oedd yn llosgi gan dân hyd entrych awyr, yn dywyllwch, a chwmwl, a thywyllwch dudew. A'r Arglwydd a lefarodd wrthych o ganol y tân, a chwi a glywsoch lais y geiriau, ac nid oeddech yn gweled llun dim ond llais. Ac efe a fynegodd i chwi ei gyfamod a orchmynnodd efe i chwi i'w wneuthur, sef y dengair, ac a'i hysgrifennodd hwynt ar ddwy lech faen. A'r Arglwydd a orchmynnodd i mi yr amser hwnnw ddysgu i chwi ddeddfau a barnedigaethau i wneuthur ohonoch hwynt yn y wlad yr ydych chwi yn myned iddi i'w meddiannu. Gwyliwch gan hynny yn ddyfal ar eich eneidiau, oblegid ni welsoch ddim llun yn y dydd y llefarodd yr Arglwydd wrthych yn Horeb o ganol y tân. Rhag ymlygru ohonoch, a gwneuthur i chwi ddelw gerfiedig, cyffelybrwydd un ddelw, llun, gwryw, neu fenyw. Llun un anifail ar sydd ar y ddaear, llun un aderyn asgellog a eheda yn yr awyr, llun un ymlusgiad ar y ddaear, llun un pysgodyn ar y sydd yn y dyfroedd dan y ddaear. Hefyd, rhag dyrchafu ohonot dy lygaid tua'r nefoedd, a gweled yr haul, a'r lleuad, a'r sêr, sef holl lu y nefoedd, a'th yrru di i ymgrymu iddynt, a gwasanaethu ohonot hwynt, y rhai a rannodd yr Arglwydd dy Dduw i'r holl bobloedd dan yr holl nefoedd. Ond yr Arglwydd a'ch cymerodd chwi, ac a'ch dug chwi allan o'r pair haearn, o'r Aifft, i fod iddo ef yn bobl, yn etifeddiaeth, fel y gwelir y dydd hwn. A'r Arglwydd a ddigiodd wrthyf am eich geiriau chwi, ac a dyngodd nad awn ni dros yr Iorddonen, ac na chawn fyned i mewn i'r wlad dda, yr hon y mae yr Arglwydd dy Dduw yn ei rhoddi i ti yn etifeddiaeth. Oblegid, byddaf farw yn y wlad hon, ni chaf i fyned dros yr Iorddonen, ond chwi a ewch drosodd, ac a feddiennwch y wlad dda honno. Ymgedwch arnoch rhag anghofio cyfamod yr Arglwydd eich Duw, yr hwn a amododd efe â chwi, a gwneuthur ohonoch i chwi ddelw gerfiedig, llun dim oll a waharddodd yr Arglwydd dy Dduw i ti. Oblegid, yr Arglwydd dy Dduw sydd dan ysol, a Duw eiddigus. Pan genhedlych feibion ac wyrion a hir drigo ohonoch yn y wlad, ac ymlygru ohonoch, a gwneuthur ohonoch ddelw gerfiedig, llun dim, a gwneuthur drygioni yng ngolwg yr Arglwydd dy Dduw i'w ddigio ef. Galw yr ydwyf yn dystion yn eich erbyn chwi heddiw, y nefoedd a'r ddaear, gan ddarfod Y derfydd amdanoch yn fuan, oddi ar y tir yr ydych yn myned dros yr Iorddonen iddo i'w feddiannu. Nid estynnwch ddyddiau ynddo, ond gan ddifetha, y'ch difethir. A'r Arglwydd a'ch gwasgara chwi ymhlith y bobloedd, a chwi a adewir yn ddynion anaml ymysg y cenhedloedd, y rhai y dwg yr Arglwydd chwi atynt. Ac yno y gwasanaethwch dduwiau o waith dwylo dyn, sef pren a maen, y rhai ni welant, ac ni chlywant, ac ni fwytânt, ac nid aroglant. Os oddi yno, y ceisi yr Arglwydd dy Dduw, ti a'i cei ef os ceisi ef â'th holl galon ac â'th holl enaid. Pan gyfyngo arnat, a digwyddo yr holl bethau hyn i ti, yn y dyddiau diwethaf, os dychweli at yr Arglwydd dy Dduw, a gwrando ar ei lais ef, oherwydd yr Arglwydd dy Dduw sydd Dduw trugarog, ni edy ef edi, ac ni'th ddifetha, ac nid anghofia gyfamod dy dadau, yr hwn a dyngodd efe wrthynt. Canys ymofyn yn awr am y dyddiau gynt, a fu o'th flaen di, o'r dydd y creodd Duw ddyn ar y ddaear, ac o'r naill gwr i'r nefoedd hyd y cwr arall i'r nefoedd, a fu, megis y mawr beth hwn, neu a glybiwyd ei gyffelyb ef? A glybu pobl lais Duw yn llefaru o ganol y tân, fel y clywaist ti, a byw. A brofodd un Duw ddyfod i gymryd iddo genedl o ganol cenedl trwy brofedigaethau, trwy arwyddion, a thrwy ryfeddodau, a thrwy ryfel, a thrwy law gadarn, a thrwy fraich estynedig, a thrwy ofn mawr, fel yr hyn oll a wnaeth yr Arglwydd eich Duw ero chwi yn yr Aifft yng ngŵydd dy lygaid. Gwnaethpwyd i ti weled hynny, i wybod mai yr Arglwydd sydd Dduw, nad oes neb arall ond efe. O'r nefoedd y parodd i ti glywed ei lais, i'th hyfforddi di, ac ar y ddaear y parodd i ti weled ei dân mawr, a thi a glywaist o ganol y tân ei eiriau ef. Ac o achos iddo garu dy dadau, am hynny y dewisodd efe eu had hwynt ar eu hôl, ac a'th ddug di o'i flaen, a'i fawr allu, allan o'r Aifft, i yrru cenhedloedd mwy a chryfach na thi ymaith o'th flaen di, i'th ddwyn di i mewn, i roddi i ti eu gwlad hwynt yn etifeddiaeth fel heddiw. Gwybydd gan hynny heddiw, ac ystyria yn dy galon, mai yr Arglwydd sydd Dduw yn y nefoedd oddi arnodd, ac ar y ddaear oddi tanodd, ac nid neb arall. Cadw dithau ei ddeddfau ef, a'i orchmynion, y rhai yr ydwyf yn eu gorchymyn i ti heddiw, fel y byddo yn dda i ti, ac i'th feibion ar dy ôl di, fel yr estynnech ddyddiau ar y ddaear, yr hon y mae yr Arglwydd dy Dduw yn ei rhoddi i ti byth. Yna Moses a neilltuodd dair dinas o'r tu yma i'r Iorddonen tua chodiad haul, i gael o'r llofrudd ffoi yno, yr hwn a laddai ei gymydog yn amryfus, ac efe heb ei gasáu o'r blaen, fel y gallai ffoi i un o'r dinasoedd hynny, a byw. Sef Beser yn yr anialwch, yng ngwastatir y Riwbeniaid, a Ramoth yn Gilead y Gadiaid, a Golan o fewn Basan y Manasiaid. A dyma'r gyfraith a osododd Moses o flaen meibion Israel. Dyma'r tystiolaethau a'r deddfau a'r barnedigaethau a lefarodd Moses wrth feibion Israel gwedi eu dyfod allan o'r Aifft. Tu yma i'r Iorddonen, yn y dyffryn ar gyfer Beth Peor, yng ngwlad Sehon brenin yr Amoriaid, yr hwn oedd yn trigo yn Hesbon, yr hwn a drawsai Moses a meibion Israel wedi eu dyfod allan o'r Aifft. Ac a berchenogasant ei wlad ef, a gwlad Og brenin Basan, dau o frenhinoedd yr Amoriaid, y rhai oedd tu yma i'r Iorddonen, tua chodiad haul. O Aroer, yr hon oedd ar lan afon Arnon, hyd fynydd Seion, hwn yw Hermon. A'r holl ros tu hwnt i'r Iorddonen tua'r dwyrain, a hyd at fôr yr Rhos, dan Astoth Pisga.